Padre Celestial, Dios de amor y misericordia, te alabamos y te adoramos en este nuevo día. Te pedimos que nos des la gracia de comenzar este día con fe, con esperanza y con amor. Oh, Dios de los cielos, Creador del universo y autor de la vida, te reconocemos como el único y verdadero Dios. Te pedimos que nos des la sabiduría para entender tu voluntad y para vivir de acuerdo con tus principios. Dios de la justicia y de la misericordia, te pedimos que nos perdones nuestros pecados y nuestras debilidades. Te pedimos que nos des la gracia de la conversión y del arrepentimiento, para que podamos volver a ti con todo nuestro corazón. Oh, Dios de la bondad y de la generosidad, te pedimos que nos des la gracia de la fe y de la confianza. Te pedimos que nos des la sabiduría para entender tus planes y tus propósitos para nuestras vidas. Dios de la paz y del consuelo, te pedimos que nos des la gracia de la tranquilidad y de la serenidad. Te pedimos que nos des la sabiduría para entender que todo sucede para nuestro bien y para tu gloria. Oh, Dios de la vida y de la resurrección, te pedimos que nos des la gracia de la vida eterna. Te pedimos que nos des la sabiduría para entender que la vida no termina en la muerte, sino que comienza en la resurrección. Dios de la gloria y de la majestad, te pedimos que nos des la gracia de la adoración y del culto. Te pedimos que nos des la sabiduría para entender que tú eres el único y verdadero Dios, y que te debemos nuestra adoración y nuestro culto. Oh, Dios de la misericordia y de la compasión, te pedimos que nos des la gracia de la misericordia y de la compasión. Te pedimos que nos des la sabiduría para entender que todos somos pecadores y que todos necesitamos de tu misericordia y de tu compasión. Dios de la justicia y de la rectitud, te pedimos que nos des la gracia de la justicia y de la rectitud. Te pedimos que nos des la sabiduría para entender que tú eres el único y verdadero Dios, y que tú eres el que nos das la justicia y la rectitud. Oh, Dios de la sabiduría y de la inteligencia, te pedimos que nos des la gracia de la sabiduría y de la inteligencia. Te pedimos que nos des la sabiduría para entender tus planes y tus propósitos para nuestras vidas. Dios de la bondad y de la generosidad, te pedimos que nos des la gracia de la bondad y de la generosidad. Te pedimos que nos des la sabiduría para entender que tú eres el único y verdadero Dios, y que tú eres el que nos das la bondad y la generosidad. Oh, Dios de la paz y del consuelo, te pedimos que nos des la gracia de la paz y del consuelo. Te pedimos que nos des la sabiduría para entender que tú eres el único y verdadero Dios, y que tú eres el que nos das la paz y el consuelo. Dios de la vida y de la resurrección, te pedimos que nos des la gracia de la vida y de la resurrección. Te pedimos que nos des la sabiduría para entender que tú eres el único y verdadero Dios, y que tú eres el que nos das la vida y la resurrección. Oh, Dios de la gloria y de la majestad, te pedimos que nos des la gracia de la gloria y de la majestad. Te pedimos que nos des la sabiduría para entender que tú eres el único y verdadero Dios, y que tú eres el que nos das la gloria y la majestad. Dios de la misericordia y de la compasión, te pedimos que nos des la gracia de la misericordia y de la compasión. Te pedimos que nos des la sabiduría para entender que todos somos pecadores y que todos necesitamos de tu misericordia y de tu compasión. Padre Celestial, Dios de amor y misericordia, te invocamos en este nuevo día, con fe y esperanza. Te pedimos que nos des la gracia de comenzar este día con tu bendición y tu guía. Oh, Dios de los cielos, Creador del universo y autor de la vida, te reconocemos como el único y verdadero Dios. Te pedimos que nos des la sabiduría para entender tu voluntad y para vivir de acuerdo con tus principios. Como dice la Escritura, comencemos el día con gratitud y alabanza, porque tú eres el Dios que nos ha creado y nos ha dado la vida. Salmo 100, 4-5. Dios de la justicia y de la misericordia, te pedimos que nos perdones nuestros pecados y nuestras debilidades. Te pedimos que nos des la gracia de la conversión y del arrepentimiento, para que podamos volver a ti con todo nuestro corazón. Como dice la Escritura, si confesamos nuestros pecados, Dios es fiel y justo para perdonar nuestros pecados y limpiarnos de toda maldad. 1 Juan 1:9. Oh,
Dios de la bondad y de la generosidad, te pedimos que nos des la gracia de la fe y de la confianza. Te pedimos que nos des la sabiduría para entender tus planes y tus propósitos para nuestras vidas. Como dice la Escritura, la fe es la sustancia de las cosas que se esperan, la evidencia de las cosas que no se ven, Hebreos 11:1. Dios de la paz y del consuelo, te pedimos que nos des la gracia de la tranquilidad y de la serenidad. Te pedimos que nos des la sabiduría para entender que todo sucede para nuestro bien y para tu gloria. Como dice la Escritura, la paz de Dios, que sobrepasa todo entendimiento, guardará nuestros corazones y nuestras mentes en Cristo Jesús, Filipenses 4:7. Oh, Dios de la vida y de la resurrección, te pedimos que nos des la gracia de la vida eterna. Te pedimos que nos des la sabiduría para entender que la vida no termina en la muerte, sino que comienza en la resurrección. Como dice la Escritura, porque Dios amó tanto al mundo que dio a su Hijo único, para que quien crea en Él no se pierda, sino que tenga vida eterna, Juan 3:16. Dios de la gloria y de la majestad, te pedimos que nos des la gracia de la adoración y del culto. Te pedimos que nos des la sabiduría para entender que tú eres el único y verdadero Dios, y que te debemos nuestra adoración y nuestro culto. Como dice la Escritura, adoren al Señor con reverencia y temor, Salmos 2:11. Oh, Dios de la misericordia y de la compasión, te pedimos que nos des la gracia de la misericordia y de la compasión. Te pedimos que nos des la sabiduría para entender que todos somos pecadores y que todos necesitamos de tu misericordia y de tu compasión. Como dice la Escritura, Dios es rico en misericordia y nos ha salvado por su gran amor, Efesios 2:4-5. Dios de la justicia y de la rectitud, te pedimos que nos des la gracia de la justicia y de la rectitud. Te pedimos que nos des la sabiduría para entender que tú eres el único y verdadero Dios, y que tú eres el que nos das la justicia y la rectitud. Como dice la Escritura, Dios es justo y recto en todas sus obras, Salmos 92:15. Oh, Dios de la sabiduría y de la inteligencia, te pedimos que nos des la gracia de la sabiduría y de la inteligencia. Te pedimos que nos des la sabiduría para entender tus planes y tus propósitos para nuestras vidas. Como dice la Escritura, la sabiduría es el principio de la vida, Proverbios 4:7. Padre Celestial, Dios de amor y misericordia, te alabamos y te adoramos en este nuevo día. Te pedimos que nos des la gracia de reflexionar sobre tu amor y tu misericordia hacia nosotros. Oh, Dios de la bondad y de la generosidad, tu amor es más grande que nuestra comprensión. Como dice la Escritura, Dios es amor, 1 Juan 4:8. Tu amor es el que nos ha creado, nos ha redimido y nos ha dado la vida eterna. Dios de la justicia y de la misericordia, tu amor es justo y misericordioso. No nos juzgas según nuestras obras, sino que nos amas y nos perdonas según tu gran amor. Como dice la Escritura, Dios es rico en misericordia y nos ha salvado por su gran amor, Efesios 2:4-5. Oh, Dios de la sabiduría y de la inteligencia, tu amor es sabio y inteligente. Nos has creado para que te amemos y te sirvamos, y nos has dado la capacidad de entender y de recibir tu amor. Como dice la Escritura, la sabiduría es el principio de la vida, Proverbios 4:7. Dios de la paz y del consuelo, tu amor es pacífico y consolador. Nos das la paz que sobrepasa todo entendimiento, y nos consuelas en nuestras aflicciones. Como dice la Escritura, la paz de Dios, que sobrepasa todo entendimiento, guardará nuestros corazones y nuestras mentes en Cristo Jesús, Filipenses 4:7. Oh, Dios de la vida y de la resurrección, tu amor es vida y resurrección. Nos has dado la vida eterna a través de tu Hijo Jesucristo, y nos has prometido la resurrección de los muertos. Como dice la Escritura, porque Dios amó tanto al mundo que dio a su Hijo único, para que quien crea en Él no se pierda, sino que tenga vida eterna, Juan 3:16. Dios de la gloria y de la majestad, tu amor es glorioso y majestuoso. Nos has creado para que te glorifiquemos y te adoramos, y nos has dado la capacidad de entender y de recibir tu amor.
Como dice la Escritura, adoren al Señor con reverencia y temor, Salmos 2:11. Oh, Dios de la misericordia y de la compasión, tu amor es misericordioso y compasivo. Nos perdonas nuestros pecados y nuestras debilidades, y nos das la gracia de la conversión y del arrepentimiento. Como dice la Escritura, Dios es rico en misericordia y nos ha salvado por su gran amor, Efesios 2, 4-5. Dios de la justicia y de la rectitud, tu amor es justo y recto. Nos juzgas según nuestras obras, pero también nos perdonas y nos das la gracia de la justicia y de la rectitud. Como dice la Escritura, Dios es justo y recto en todas sus obras, Salmos 92 horas y 15 minutos. Oh, Dios de la sabiduría y de la inteligencia, tu amor es sabio y inteligente. Nos has creado para que te amemos y te sirvamos, y nos has dado la capacidad de entender y de recibir tu amor. Como dice la Escritura, la sabiduría es el principio de la vida, Proverbios 4:7. Dios de la paz y del consuelo, tu amor es pacífico y consolador. Nos das la paz que sobrepasa todo entendimiento, y nos consuelas en nuestras aflicciones. Como dice la Escritura, la paz de Dios, que sobrepasa todo entendimiento, guardará nuestros corazones y nuestras mentes en Cristo Jesús, Filipenses 4:7. Oh, Dios de la vida y de la resurrección, tu amor es vida y resurrección. Nos has dado la vida eterna a través de tu Hijo Jesucristo, y nos has prometido la resurrección de los muertos. Como dice la Escritura, porque Dios amó tanto al mundo que dio a su Hijo único, para que quien crea en Él no se pierda, sino que tenga vida eterna, Juan 3:16. Padre Celestial, Dios de amor y misericordia, te alabamos y te adoramos en este nuevo día. Te pedimos que nos des la gracia de comenzar este día con tu bendición y tu guía. Oh, Dios de la bondad y de la generosidad, te pedimos que nos des la gracia de una nueva mañana, llena de esperanza y de promesas. Como dice la Escritura, porque la misericordia del Señor es eterna, y su bondad es desde la eternidad, Salmo 103:17. Dios de la justicia y de la misericordia, te pedimos que nos perdones nuestros pecados y nuestras debilidades. Te pedimos que nos des la gracia de la conversión y del arrepentimiento, para que podamos volver a ti con todo nuestro corazón. Como dice la Escritura, si confesamos nuestros pecados, Dios es fiel y justo para perdonar nuestros pecados y limpiarnos de toda maldad, 1 Juan 1:9. Oh, Dios de la sabiduría y de la inteligencia, te pedimos que nos des la gracia de la sabiduría y de la inteligencia. Te pedimos que nos des la capacidad de entender tus planes y tus propósitos para nuestras vidas. Como dice la Escritura, la sabiduría es el principio de la vida, Proverbios 4:7. Dios de la paz y del consuelo, te pedimos que nos des la gracia de la paz y del consuelo. Te pedimos que nos des la capacidad de entender que todo sucede para nuestro bien y para tu gloria. Como dice la Escritura, la paz de Dios, que sobrepasa todo entendimiento, guardará nuestros corazones y nuestras mentes en Cristo Jesús, Filipenses 4:7. Oh, Dios de la vida y de la resurrección, te pedimos que nos des la gracia de la vida eterna. Te pedimos que nos des la capacidad de entender que la vida no termina en la muerte, sino que comienza en la resurrección. Te pedimos que nos des la capacidad de entender que tú eres el único y verdadero Dios, y que te debemos nuestra adoración y nuestro culto. Como dice la Escritura, adoren al Señor con reverencia y temor, Salmos 2:11. Oh, Dios de la misericordia y de la compasión, te pedimos que nos des la gracia de la misericordia y de la compasión. Te pedimos que nos des la capacidad de entender que todos somos pecadores y que todos necesitamos de tu misericordia y de tu compasión. Como dice la Escritura, Dios es rico en misericordia y nos ha salvado por su gran amor, Efesios 2, 4-5. Dios de la justicia y de la rectitud, te pedimos que nos des la gracia de la justicia y de la rectitud. Te pedimos que nos des la capacidad de entender que tú eres el único y verdadero Dios, y que tú eres el que nos das la justicia y la rectitud. Como dice la Escritura,
Dios es justo y recto en todas sus obras. Salmos 92 horas y 15 minutos. Oh, Dios de la sabiduría y de la inteligencia, te pedimos que nos des la gracia de la sabiduría y de la inteligencia. Te pedimos que nos des la capacidad de entender tus planes y tus propósitos para nuestras vidas. Como dice la Escritura, la sabiduría es el principio de la vida. Proverbios 4:7. Padre Celestial, Dios de amor y misericordia, te alabamos y te adoramos en este nuevo día. Te pedimos que nos des la gracia de comenzar este día con tu bendición y tu guía. Oh, Dios de la bondad y de la generosidad, te pedimos que bendigas a nuestra familia y a nuestros amigos. Te pedimos que les des la gracia de una nueva mañana, llena de esperanza y de promesas. Como dice la Escritura, porque la misericordia del Señor es eterna, y su bondad es desde la eternidad. Salmo 103:17. Dios de la justicia y de la misericordia, te pedimos que perdones nuestros pecados y nuestras debilidades. Te pedimos que nos des la gracia de la conversión y del arrepentimiento, para que podamos volver a ti con todo nuestro corazón. Como dice la Escritura, si confesamos nuestros pecados, Dios es fiel y justo para perdonar nuestros pecados y limpiarnos de toda maldad. 1 Juan 1:9. Oh, Dios de la sabiduría y de la inteligencia, te pedimos que nos des la gracia de la sabiduría y de la inteligencia. Te pedimos que nos des la capacidad de entender tus planes y tus propósitos para nuestras vidas. Como dice la Escritura, la sabiduría es el principio de la vida. Proverbios 4:7. Dios de la paz y del consuelo, te pedimos que nos des la gracia de la paz y del consuelo. Te pedimos que nos des la capacidad de entender que todo sucede para nuestro bien y para tu gloria. Como dice la Escritura, la paz de Dios, que sobrepasa todo entendimiento, guardará nuestros corazones y nuestras mentes en Cristo Jesús. Filipenses 4:7. Oh, Dios de la vida y de la resurrección, te pedimos que nos des la gracia de la vida eterna. Te pedimos que nos des la capacidad de entender que la vida no termina en la muerte, sino que comienza en la resurrección. Como dice la Escritura, porque Dios amó tanto al mundo que dio a su Hijo único, para que quien crea en Él no se pierda, sino que tenga vida eterna. Juan 3:16. Dios de la gloria y de la majestad, te pedimos que nos des la gracia de la adoración y del culto. Te pedimos que nos des la capacidad de entender que tú eres el único y verdadero Dios, y que te debemos nuestra adoración y nuestro culto. Como dice la Escritura, adoren al Señor con reverencia y temor. Salmos 2:11. Oh, Dios de la misericordia y de la compasión, te pedimos que nos des la gracia de la misericordia y de la compasión. Te pedimos que nos des la capacidad de entender que todos somos pecadores y que todos necesitamos de tu misericordia y de tu compasión. Como dice la Escritura, Dios es rico en misericordia y nos ha salvado por su gran amor. Efesios 2:4-5. Dios de la justicia y de la rectitud, te pedimos que nos des la gracia de la justicia y de la rectitud. Te pedimos que nos des la capacidad de entender que tú eres el único y verdadero Dios, y que tú eres el que nos das la justicia y la rectitud. Como dice la Escritura, Dios es justo y recto en todas sus obras. Salmos 92 horas y 15 minutos. Padre Celestial, Dios de amor y misericordia, te alabamos y te adoramos en este nuevo día. Te pedimos que nos des la gracia de comenzar este día con tu bendición y tu guía. Oh, Dios de la bondad y de la generosidad, te pedimos que nos des la gracia de una nueva mañana, llena de esperanza y de promesas. Te pedimos que nos des la capacidad de entender que cada nuevo día es una oportunidad para comenzar de nuevo, para dejar atrás nuestros pecados y nuestras debilidades, y para avanzar hacia ti con fe y confianza. Como dice la Escritura, porque la misericordia del Señor es eterna, y su bondad es desde la eternidad. Salmo 103:17. Dios de la justicia y de la misericordia, te pedimos que perdones nuestros pecados y nuestras debilidades. Te pedimos que nos des la gracia de la conversión y del arrepentimiento, para que podamos volver a ti con todo nuestro corazón. Como dice la Escritura, si confesamos nuestros pecados,
Dios es fiel y justo para perdonar nuestros pecados y limpiarnos de toda maldad. 1 Juan 1:9. Oh, Dios de la sabiduría y de la inteligencia, te pedimos que nos des la gracia de la sabiduría y de la inteligencia. Te pedimos que nos des la capacidad de entender tus planes y tus propósitos para nuestras vidas. Como dice la Escritura, la sabiduría es el principio de la vida. Proverbios 4:7. Dios de la paz y del consuelo, te pedimos que nos des la gracia de la paz y del consuelo. Te pedimos que nos des la capacidad de entender que todo sucede para nuestro bien y para tu gloria. Como dice la Escritura, la paz de Dios, que sobrepasa todo entendimiento, guardará nuestros corazones y nuestras mentes en Cristo Jesús. Filipenses 4:7. Oh, Dios de la vida y de la resurrección, te pedimos que nos des la gracia de la vida eterna. Te pedimos que nos des la capacidad de entender que la vida no termina en la muerte, sino que comienza en la resurrección. Como dice la Escritura, porque Dios amó tanto al mundo que dio a su Hijo único, para que quien crea en Él no se pierda, sino que tenga vida eterna. Juan 3:16. Dios de la gloria y de la majestad, te pedimos que nos des la gracia de la adoración y del culto. Te pedimos que nos des la capacidad de entender que tú eres el único y verdadero Dios, y que te debemos nuestra adoración y nuestro culto. Como dice la Escritura, adoren al Señor con reverencia y temor. Salmos 2:11. Oh, Dios de la misericordia y de la compasión, te pedimos que nos des la gracia de la misericordia y de la compasión. Te pedimos que nos des la capacidad de entender que todos somos pecadores y que todos necesitamos de tu misericordia y de tu compasión. Como dice la Escritura, Dios es rico en misericordia y nos ha salvado por su gran amor. Efesios 2:4-5. Dios de la justicia y de la rectitud, te pedimos que nos des la gracia de la justicia y de la rectitud. Te pedimos que nos des la capacidad de entender que tú eres el único y verdadero Dios, y que tú eres el que nos das la justicia y la rectitud. Como dice la Escritura, Dios es justo y recto en todas sus obras. Salmos 92:15. Padre Celestial, Dios de amor y misericordia, te alabamos y te adoramos en este nuevo día. Te pedimos que nos des la gracia de comenzar este día con tu bendición y tu guía. Oh, Dios de la bondad y de la generosidad, te pedimos que nos des la gracia de una nueva mañana, llena de esperanza y de promesas. Te pedimos que nos des la capacidad de entender que cada nuevo día es una oportunidad para comenzar de nuevo, para dejar atrás nuestros pecados y nuestras debilidades, y para avanzar hacia ti con fe y confianza. Como dice la Escritura, porque la misericordia del Señor es eterna, y su bondad es desde la eternidad. Salmo 103:17. Dios de la justicia y de la misericordia, te pedimos que perdones nuestros pecados y nuestras debilidades. Te pedimos que nos des la gracia de la conversión y del arrepentimiento, para que podamos volver a ti con todo nuestro corazón. Como dice la Escritura, si confesamos nuestros pecados, Dios es fiel y justo para perdonar nuestros pecados y limpiarnos de toda maldad. 1 Juan 1:9. Oh, Dios de la sabiduría y de la inteligencia, te pedimos que nos des la gracia de la sabiduría y de la inteligencia. Te pedimos que nos des la capacidad de entender tus planes y tus propósitos para nuestras vidas. Como dice la Escritura, la sabiduría es el principio de la vida. Proverbios 4:7. Dios de la paz y del consuelo, te pedimos que nos des la gracia de la paz y del consuelo. Te pedimos que nos des la capacidad de entender que todo sucede para nuestro bien y para tu gloria. Como dice la Escritura, la paz de Dios, que sobrepasa todo entendimiento, guardará nuestros corazones y nuestras mentes en Cristo Jesús. Filipenses 4:7. Oh, Dios de la vida y de la resurrección, te pedimos que nos des la gracia de la vida eterna. Te pedimos que nos des la capacidad de entender que la vida no termina en la muerte, sino que comienza en la resurrección. Como dice la Escritura, porque Dios amó tanto al mundo que dio a su Hijo único, para que quien crea en Él no se pierda, sino que tenga vida eterna. Juan 3:16. Dios de la gloria y de la majestad, te pedimos que nos des la gracia de la adoración y del culto.
Te pedimos que nos des la capacidad de entender que tú eres el único y verdadero Dios, y que te debemos nuestra adoración y nuestro culto. Como dice la Escritura, adoren al Señor con reverencia y temor, Salmos 2:11. Oh, Dios de la misericordia y de la compasión, te pedimos que nos des la gracia de la misericordia y de la compasión. Te pedimos que nos des la capacidad de entender que todos somos pecadores y que todos necesitamos de tu misericordia y de tu compasión. Como dice la Escritura, Dios es rico en misericordia y nos ha salvado por su gran amor, Efesios 2, 4-5. Dios de la justicia y de la rectitud, te pedimos que nos des la gracia de la justicia y de la rectitud. Te pedimos que nos des la capacidad de entender que tú eres el único y verdadero Dios, y que tú eres el que nos das la justicia y la rectitud. Como dice la Escritura, Dios es justo y recto en todas sus obras, Salmos 92 horas y 15 minutos. Padre Celestial, Dios de amor y misericordia, te alabamos y te adoramos en este nuevo día. Te pedimos que nos des la gracia de comenzar este día con tu bendición y tu guía. Oh, Dios de la bondad y de la generosidad, te pedimos que nos des la gracia de una nueva mañana, llena de esperanza y de promesas. Te pedimos que nos des la capacidad de entender que cada nuevo día es una oportunidad para comenzar de nuevo, para dejar atrás nuestros pecados y nuestras debilidades, y para avanzar hacia ti con fe y confianza. Te damos gracias, Padre Celestial, por la vida que nos has dado. Te damos gracias por la oportunidad de vivir otro día, de experimentar tu amor y tu misericordia, y de servirte con todo nuestro corazón. Te damos gracias por la familia y los amigos que nos has dado. Te damos gracias por la oportunidad de amarlos y de ser amados por ellos, y de compartir contigo la alegría y la tristeza de la vida. Te damos gracias por la salud y la fuerza que nos has dado. Te damos gracias por la oportunidad de cuidar nuestros cuerpos y de utilizarlos para tu gloria, y de servirte con todo nuestro ser. Te damos gracias por la sabiduría y la inteligencia que nos has dado. Te damos gracias por la oportunidad de aprender y de crecer en la fe, y de utilizar nuestra sabiduría y nuestra inteligencia para tu gloria. Te damos gracias por la paz y el consuelo que nos has dado. Te damos gracias por la oportunidad de experimentar tu paz y tu consuelo en medio de la tormenta, y de compartir contigo la alegría y la tristeza de la vida. Te damos gracias por la vida eterna que nos has prometido. Te damos gracias por la oportunidad de vivir con ti para siempre, y de experimentar tu amor y tu misericordia en toda su plenitud. Padre Celestial, Dios de amor y misericordia, te alabamos y te adoramos en este nuevo día. Te pedimos que nos des la gracia de cerrar este momento de oración con tu bendición y tu guía. Oh, Dios de la bondad y de la generosidad, te pedimos que nos des la gracia de recordar siempre tu amor y tu misericordia hacia nosotros. Te pedimos que nos des la capacidad de entender que tú eres el único y verdadero Dios, y que tú eres el que nos das la vida y la salvación. Te pedimos que nos des la gracia de vivir este día con fe y confianza en ti. Te pedimos que nos des la capacidad de entender que tú eres el que nos guías y nos proteges en todo momento. Te pedimos que nos des la gracia de amar a nuestros prójimos como a nosotros mismos. Te pedimos que nos des la capacidad de entender que todos somos hijos de Dios y que todos merecemos ser amados y respetados. Te pedimos que nos des la gracia de perdonar a aquellos que